sangkal kada. Sangkal kada kana. Nah, kada menyahut berarti kada sangkal kana suruh melarang itu orang ujiknya ini. Harusnya jadi guru, termasuk juga ini pesan guru sekolah juga, baanggar dulu. Jorang cel ujik kasam muda berapa? 10.000 aja sedih. Nah baanggar dulu hanya berbuat, hanya bayar. Bila kada baanggar, langsung. Nah ini bahaya, kariba. Kalau pindah sangkal, ada bahasa sangkalan. Nah itu. Jadi ujar sidin dalam berusaha itu perlu belajar. Misalnya berdagang kayak apa angkatnya. Orang berdagang tuh aib barangnya dipadahakan. Termasuk berjual sumangka. Sumangkanya ini habang kecil kadakah? Nah kada tahu sama ko jisidin. Kada kalihatan bang, belangnya hijau bang. Ayo siapa nang wani mama menjamin tuh habang? Habang jisidin dibelah pink. Cuman jisidin amun kebiasaannya kayak ini habang bang. Kayak itu kan tak bagus sedikit. Berjual daun, nah di luarnya baik, dalamnya carik-carik. Gara-gara daun masuk neraka, kada sepala. Nah, kada sepala. Jadi pelajarilah dulu hukum-hukum fikihnya, sekira jangan tak salah. Angkotnya, guru aja mau minum di warung tuh bang kayak apa? Minum benyuteh, itu mengambil gaguduh, langsung bayarikah, langsung baakat kah? Kalau ujar ulama kalau minum di warung tuh minum dulu tuntung hanyar jual tukar jual. Cuman kalau di Jawa ngalih, guru ulun pernah ke Jawa nukar kain di Surabaya. Lalu ujar sidin, tukar ya mbak, bingung nang berjualan. Lalu ujar nang berjualan, maaf pak, barang yang sudah dibeli nggak bisa ditukar. Kan arti tukar tuh kan bahasanya berhuruf. Tukar ya mbak, bingung ya, berhuruf mbak, berhuruf. Ya kada tahu bahasa negara dibawa ke sana. Tukar ya mbak, jangan saya beli ya mbak, saya jual, udah beres. Kayak telat. Makanya bila kada bisa bahasa orang ngalih, makanya pelajari bahasa orang. Ini pindah hapuk bahasa Indonesia di bandara, kawan hilang. Kamu tadi pergi kemana? Saya kunyuk-kunyuk, kujuk-kujuk mencari. Bahasa ngapa aja orang nih tak? Kamu tadi pergi kemana aja? Ini kawan ulun di Surabaya. Kamu tadi pergi kemana? Saya kunyuk-kunyuk, kujuk-kujuk mencari. Yang kunyuk-kunyuk, kujuk-kujuk itu bahasa apa? Ngarannya Udin Abun bahari. Nang bahasa kita di Surabaya. Kawan kawisi kedua pada. Makanya bahasa ini dipelajari juga kita ya kalau di mana kita bagian. Ya orang negara hilang ke kandangan. Orang negara hilang ke kandangan. Kenapa orang negara sakit parut? Cel, 4 kawisi lah hendak bihirana sakit parut. Ujar orang kandangan, ayo ke dapur. Ke dapur. Baya ke dapur di orang kandangan tuh dapurnya 2. Dapurnya genal-genal ulah orang negara. Sebuah beisi banyu bejarang, sebuah dapur kosong. Jadi sidin ke dapur. Oh, berarti orang kandangan bebesuh behira pakai baju bejarang. Habis dapur orang diulah. Di dapur nang itu. Kan salah siapa? Ke dapur aja orang kandangan. Sudah tuntung. Makasih jelas. Kada apa-apa jisin kena bila hendak mana kasih ini habulangan. Orang kandangan hendak bemasak apa habar hibak dapur. Nah, jadi bahasa itu nah. Nah, jadi jisidin pelajarilah hukum-hukumnya. Kadang kita kada merasa. Termasuk juga berjual hampalam. Hampalam musim hampalam. Jadi jenang tukang hampalam, kami tukarilah sapuhunan. Ayo berapa? 500.000. Nah haram hukumnya nih tah. Karena kada tahu sudah dijuluki. Mah 5 gebang sekalinya. Menyasal nang menjual, cak tahu 1 juta. Aku mangga jesiden. Nah ini berdosa juga. Jangan berjual langsung sapuhunan. Ya kalau guru langsung hitung biji aja. Sama juga. Iwaklah ulun tukari jasa sungayan. Sungai ditukari langsung, iwaknya kada kelihatan. Itu ada karena sasal menyasal. Pak banyak haruannya menyasal nang menjual ya ampun sungai. Pak sedikit isinya lunduara nang manukari menyasal. Nah ini nih bahari bang, barakat dikuya-kuyakan kan ampe. Berjual hampalam tuh hitung biji aja, sebijinya berapa kayak itu kan.
Ini sapuhunan ya ditukari. Baik angkot puhunnya, ranai tabang-tabangan puhunnya. Jadi ada hukum-hukum yang harus dipelajari. Orang hendak berdagang, dagang apa misalnya, dipelajari. Mengetahui ajarannya dan juga kenal waktu berdagang. Ada waktu nang kita kada boleh berdagang. Orang sembahyang Jumat sudah, jangan lagi baca jualan lelakian. Maunya menjuali jangan, sudah ajan kedua tuh. Manukar jangan lelakian, bebinian marah apa di bebinian sudah. Nah, makanya orang bahari hari Jumat anjak kada hakun begawi, karena ujar guru-guru bahari salah satu amalan pada jakian hari Jumat jangan begawi. Mun kawa bahari itu. Nang kedua, orang bahari ini bagus benar. Waktu, kenal dengan waktu. Bila malam, pian ngajak bisa menamun rajin. Orang hendak bayar hutang di malam hari, kada hakun. Jangan betahur hutang di malam hari. Jadi isuk aja siang. Kenapa yuk alasannya? Karena orang bahari itu waktu malam digunakan spesial untuk ibadah. Hutang bayar hutang itu urusan dunia, siang aja jasidin. Ini sudah bukan urusan dunia, urusan akhirat aja malam. Nah orang-orang bahari itu. Nah jadi kenapa? Jadi kayak itu para ulama mengajarkan, karena jasidin rezeki yang sudah Allah Ta'ala tulis desan kita, kada bakalan tak lain. Ayo kayak ngapa? Rezeki jodoh itu sudah Allah Ta'ala tulis, kada bakalan tak lain. Kayak apakah kisahnya? Sudah Allah Ta'ala tentukan. Banyak kisah-kisah di zaman dulu tuh. Rezeki itu tak kemana. Nah, dan pulangan jar para ulama niat mencari rezeki itu jangan memandang banyak sedikitnya, pandang kita melaksanakan kewajiban yang Allah Ta'ala suruh, lalu bahagia banyak sedikit tuh kada jadi masalah. Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan namanya Al-Muhaimin juga selalu mengintai umur atau ajal hambanya. Sedikit pun ajal seseorang hamba tidak keluar dari pengawasan atau intaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini sudah Allah Ta'ala tentukan tabila kita meninggal dunia, kapan kita wafat. Makanya nang dipikirakan nih kalau bina mati kada beriman, na'udzubillahi min dzalik. Makanya ulun ulang kisah Imam Hasanul Basri ketika sidin membaca hadisnya Rasulullah, di situ diceritakan ada orang yang terakhir kali masuk ke dalam surga dan terakhir keluar daripada neraka. Pandudian keluar dari neraka, pandudian masuk surga. Lalu ujar Hasanul Basri, mudahan aku nang itu. Kenapa ditakuni oleh murid-murid sidin? Karena jasidin amun nang tadi keluar dari neraka, pandudian masuk surga, ya ujung-ujungnya ke surga juga. Aku khawatir jasidin kalau pina aku mati jasidin dicabut iman abadal abidin finnar, selalawasan dalam neraka jasidin. Itu nang aku gair benar. Bahkan Sayyidina Umar pun ketika mendengar hadisnya Rasulullah yang demikian itu berdoa juga, ya Allah jadikan ulun nang pandudian keluar dari neraka, pandudian nang masuk surga itu ulun ya Allah. Artinya kan ada juga harapan di surga, ya kan? Kenapa? Karena sin takutan kalau pina kalau mati kada iman. Bahkan Imam Sufyan Tsauri mengatakan, siapa yang merasa aman, merasa asa ahli surga, itu adalah tanda orang mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah. Makanya di pesantren Dalwah itu ada tulisan asyarfu bil ilmi wal adab la bil mali wan nasab. Kemuliaan itu adalah dengan ilmu dan adab, bukan dengan harta dan keturunan. Karena dengan banyak orang celaka gara-gara harta, banyak orang merasa aman gara-gara nasab keturunannya. Makanya hati-hati.
Makanya doa-doa para wali, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ini doa yang jangan kita tinggal setiap hari. Minta husnul khatimah. Lawan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Karena umur kita kada tahu. Pian kawalah menjamin budikan ini masih hidup. Kadang ulun melihat orang nang mati dalam sembahyang, mati dalam takbir, mati dalam sujud. Untungnya. Apalagi ulun banyak menamuni guru-guru ulun nang sebelum meninggal itu sudah bepadah berdahulu. Banyak. Arwah Pak Ahmad Parakan pimpinan kami sebelum meninggal bepadah. Arwah Ayah Jamni sebelum meninggal bepadah. Arwah Ayah Hamran bepadah sebelum meninggal. Arwah Ayah Badrun bepadah sebelum meninggal. Guru Ijar bang bepadah juga kah? Ya Allah. Jadi ketika ulun dikubur tak koreng ya. Ulun julun ya hai kedusahkin membacakan pian Quran, pian nyaman juga sudah. Kami 4 guringan dan 4 makan. Aja. Ini kan makan gratis kalau dikubur tuh. Ngapa hendak digejulung kalau ya kerating ding, ekstra jus, kopi, susu, soto benjali mau kuit, intalu jeruk, pintol, nasi sup, ayam panggang, dia tadi orang taruh gratis bang. Ya Allah, ya Rahman. Melihat guru-guru, mudahan kita husnul khatimah pada tangan. Ini tak umur. Jadi ada keluarga saya menangis manggil. Julun jangan ditangisakan lagi. Sidin nyaman. Ayo sudah menangis sebagai sifat manusiawi, sudah hampir menangis. Sidin sudah nyaman. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Keingatan arwah kayu ulun juga. Sidin meninggal malam hari raya, malam Jumat jam 2 sebelum meninggal berwasiat. Ketika meninggal pun la ilaha illallah. Ninggal sidin nyaman benar. Kayu ulun tong nembangaran arwah rapiin ngaran sidin. Un lagi halus hanya kelas 1 pesantren berwasiat nih jaka di sidin jaga akan. Berarti ulun ini wangal baru dijaga julun. Masya Allah, tabarakallah. Nyamannya orang meninggal dunia. Nyaman. Itu kejadian-kejadian. Mudahan kita husnul khatimah aja mau yang orang-orang nang baik nih lah. Nangkinya wali-wali nang kaya nang Masya Allah, tabarakallah. Nah jadi ajal kita ini sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. La yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Sudah kita beriman bahwa Al-Muhaimin adalah nama di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Apakah iman kita kepada Al-Muhaimin tadi sampai kepada satu batas yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala atau belum? Kalau kita cuman sebatas beriman saja, tetapi tidak ada perasaan diintai atau diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti kita sebatas beriman saja. Beriman saja, tapi kadang merasa diperhatikan oleh Allah. Ini setiap kita beriman kepada sesuatu pasti akan menimbulkan sesuatu yang lain. Iman kita kepada asma'ullah subhanahu wa ta'ala yang salah satunya beriman kepada Al-Muhaimin ini akan membuahkan sesuatu yang lain, yaitu menimbulkan satu sikap atau akhlak, yaitu muraqabah. Maksudnya diri kita selalu merasa diintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diri kita merasa diperhatikan dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga ia tidak berani melakukan hal-hal yang dilarang dan yang diancam oleh orang yang mengintainya, ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita masih bertingkah laku dengan hal-hal yang jauh dari merasa diintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti iman kita belum membuahkan sesuatu apapun yang dimaksudkan dari beriman dengan Al-Muhaimin ini. Maksud dari muraqabah atau merasa diintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu yaitu ada 3 perkara. Pertama, sebelum kita melakukan satu perbuatan apapun,
mesti ada di dalam hati 3 pertanyaan. Pertanyaan pertama, kenapa? 5. Misal, pian hendak makan. 5 ta'kul. Kenapa kita makan? Lalu jalan ilmu situ. Sahajaku makan sekira menguatakan tubuh untuk beribadah lawan Allah Ta'ala. Pahala. Hendak ke pasar. Kenapa ke pasar? Ujar sidin sahajaku ke pasar mencari sayur lawan iwak, hendak menyangaakan memasakkan abahnya hadran. Nah, karena Allah Ta'ala. Sehingga ketika pian ke pasar, paluhan pian di pasar, paluhan bekajal pian di pasar, itu ibadah. Nah, itu ke pasar hari-hari aku di sini. Becari pulangan. Kenapa jadi aku becari? Ujarin sahajaku aku becari, hendak mencari duit rezeki nang halal, nyaman kena desan maungkusi anak biniku, nyaman anakku sekolah. Apalagi sekolah online, nyaman aku nukarkan HP Android. Oh, nang kameranya 17 buting. Yang zaman wayah ini kadang anak kadang sekolah umanya 4 sekolah. Atau 4 bingung umanya. Mana? Kenapa kada mau, Bo? Kenapa kada mau, Bo? Paketnya habis. Abut bemamai, ulun di rumah mendengar abut nang umak. 4 umanya. Nah, mana dipicik nah? Jadi ditagih, ini kejadian, ditagih oleh gurunya. Bu, maaf SPP sampai. Jadi nang oma pintar, duit harga 100 dikudaknya dikirim kaliwat WA gurunya. Tang. Nah, ulun belajar SPP. Ajar guru ngapa gambar aja. Anu guru belajarnya online, jadi ulun belajarnya online juga. Pintar bener nang oma. Bun manakah itu? Bun aloh-aloh. Kenapa? Jadi pilih hendak napa-napa, kenapa? Nukar baju, napa? Kenapa nukar baju ini? Bata tapas, kenapa jadi bata tapas? Pian umanya sekali bata tapas tuh, tapih laki ditapasakan pian jemur, maka setiap matahari nang disinari oleh matahari, setiap benda nang disinari oleh matahari memintakan ampun dosa pian. Genal benar pahala bebin bata tapas tuh. Bata tapas. Kenapa aku bata tapas? Kenapa? Dalam hati aja, jangan bepandir kena imbah bulikan nih. Kenapa? Muih. Dalam hati. Jadi makanya setiap lapas niat usollinya kah, sahajaku kah, pasti ujungnya lillahi ta'ala, karena Allah berataan. Ini makam murakabah ini di bawah makam musyahadah. Sebelum orang masuk ke musyahadah, murakabah ini dimantapakan bujur-bujur dulu. Asa diintai. Rasanya itu nang kaya pian diawasi CCTV. Dan sahau nih, ada CCTV. Kedua nih macam-macam pian. Atau asa diintip orang. Asa diawasi oleh orang. Kedua, bagaimana cara melakukan itu? Kaifa. Nah, misalnya mandi. Kenapa mandi? Sahajaku mandi sunat karena Allah Ta'ala. Kemudian pulangan kayak apa cara mandinya Rasulullah? Kayak apa sunat mandinya? Melihat sumangka pulangan. Kayak apa Nabi makan sumangka? Ngapa niatnya makan sumangka? Makan nang lain, kayak apa makannya? Tangan kanan masukkan ke muntung, kunyah linak sudah hanyar ditagok, sudah menagok alhamdulillah. Nah, jadi ibadah terus, ibadah terus. Makanya orang berilmu tuh guring aja ibadah. Bahkan ada orang nang guring, dia guring gara-gara banyak guring diangkat oleh Allah jadi wali. Karena kayak tadi. Kenapa sedin guring? Ujarsin aku guring sakira seluruh anggota badanku jangan tagawi maksiat. Karena orang guring mungkin nggak maksiat.
Atau kemudian guringnya pulang sini mbak udu, behiring sebelah kanan, berzikir pulangan, mencontoh Rasulullah. Ketiga, untuk siapa melakukan itu? Lima kaifa waliman. Kenapa? Kayak apa? Desan siapa? Kenapa? Kayak apa? Desan siapa? Desan Allah. Sahajaku guring ini mencontoh kayak Rasulullah, mudahan aku guring tamimpi lawan Rasulullah, mudahan aku guring ini awak nyaman-nyaman tengah malam kawa aku tahajud, jangan takajud. Mahimungakan Rasulullah kayak pian nih. Kenapa turun malam Senayan hendak sembahyang hajat, sekira aku merasa bujur-bujur aku nih hamba banyak bahajat lawan Allah Ta'ala. Kayak apa pulang sembahyangnya nang kayak Rasulullah. Kayak apa Rasulullah melajari kita sembahyang, kayak apa Rasulullah sembahyang. Kemudian desan siapa? Liman, untuk siapa? Untuk Allah. Semua yang kita lakukan mengharap magfirah Allah, rahmat Allah, ridanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita bakal bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini ujungnya dekanu Allah ta'ala terus. Lillahi ta'ala, mengharap ridanya Allah. Jangan lagi untingannya dunia. Sedikit ulun tambahi, orang nang sembahyang duha misalnya maharap sekira para jakian, berarti itu sudah kesalahan ganal, karena sudah kada ikhlas. Kewajiban kita beribadah lawan Allah, masalah kita menggawi sembahyang duha itu hak Allah nak memberi rezeki kah atau kada. Apabila kita merasa aku jisidin beramal beribadah sudah banyak, napa hajatku kada kabul juga, berarti kita merasa berjasa lawan Allah Ta'ala. Ini dosa ganal. Padahal kita kada kawa beribadah mun Allah kada mau maizini ibadah itu lawan kita. Artinya nampak kabul kada kabul hajat yang kita inginakan, kawannya kita sujud lawan Allah itu udah nikmat nang paling ganal. Kawannya kita berdoa lawan Allah itu nikmat nang paling ganal, karena banyak orang nang kada kawa sujud lawan Allah. Karena banyak orang nang kada kawa berdoa lawan Allah. Ini dihalusi tunggal di kita. Coba pian bayangkan. Banyak orang nang kada kawa sembahyang. Ulun guru ya hendak kayak sembahyang, tapi asa kada kawa. Nah kita kawa sembahyang tadi itu sudah nikmat yang sangat luar biasa yang Allah Ta'ala beri lawan kita, lebih ganal daripada hajat yang kita inginkan tadi. Nah itu kena kita sambung orang yang sudah muraqabah. Allah alam bisawab. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilah zahir batin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan. Alhamdulillah ala kulli hal, a'udzubika min nar mustir 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tudhi barakati 'ulumihim 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أصلي فرض العشاء 4 ركعات الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم
القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك السلام. الحمد ربنا بسلام وكنا جنة وسلام ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا من يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أعنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهنا يا ربنا. سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله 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 الحمد لله
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وذنوب والدينا وذنوب والدينا وارحمهما وارحمهم واحفظهم وبلغ مرادهم وارحمهم كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجتنا تقضي حاجتنا تقضي حاجتنا خصوصا حاجة أستاذنا محمد زكريا أنصاري والحاجة المسلمين قريب. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين قرة أعين قرة أعين قرة أعين قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.